أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ولا حول ولا قوة إلا بالله. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, in sabbutun natu' buni, unu na in mawdu' atawa kan topic kiyarihil kamu tungud pa mayta' in manusiya' makapangubug sin bukun amu. Hikaisa niya, dayn ha manga salaggu'-laggu' sabab bang mayta' in manusiya' makapangubug sin bukun amu, amuna in kaawam niya hukuman sin agama. In panagnaan sabab dakula', in manusiya' makapangubug sin bukun amu sabab sin kaawam. Kaawam ha hukuman sin agama. Bang mu kitaun in hadis kiyariwayat hi Abu Hurairah radiyallahu anhu, ha Sahih Bukhari iban Muslim, dayn ha manga salaggu'-laggu' sabab in manusiya' makapangubug sin bukun amu, makapangubug sin kalaungan, amuna in kaawam niya. Susungun angkatun sin Allah subhanahu wa ta'ala in ilmu'. In pag-angkat niya, patayun niya in manga ulama. Patayun sin Allah subhanahu wa ta'ala in manga ulama. Hangkan wayruun na makapin ulama ha lawm sin kawman. In manusiya', hinangun nila, magpi' sila tau sin kabayaan nila. Sa' wala' na siya timindug ha ilmu'. Biya' sin hadis, اتخذ الناس رؤاسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. So, bang mu kitaun in hadis, namayta' katu' in Rasul sallallahu alayhi wasallam, susungun waktu in manusiya', pi'un nila na in hambuuk tau magdarungan sin pag-agama, sumagawa' wala' na siya timindug duun ha ilmu'. Tanda' in hadis, اتخذ الناس رؤاسا جهالا. In manusiya' ha kawman magpi' na sila sin manusiya' kabayaan nila. Duun na ka in tau yan, sabab sin sikat siya. Duun na ka in manusiya' yan, kabugaan siya, atawa kan altaan siya. Wala' na siya timindug ha ilmu'. Ampa in pag-agama, wayruun dapat subay magdarungan kaniya, amuna in manga sila ulama. Na, in pag-angkat sin ilmu', patayn sin Allah subhanahu wa ta'ala in ulama. Bukun niya tangsun ha katan manusiya'. Sa' tangsun niya, igan niya ha kawman yan in manga ulama, patayn sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sampay jumatu wayruun na makapin ulama ha lawm sin kawman. Na magunu na in tau bang wayruun na makapin ulama ha lawm sin kawman? Mami' sila sin tau, magbuhalan kanila, mahinang imam, mahinang na unu na duun, guru, mahinang na guru. Amu yadtu in hibutang nila, didtu sin kabayaan nila. Ay, hadis, اتخذ الناس رؤاسا جهالا. In pi'un sin tau magbuhat juhal, nakalabbaw in kaawam. Bukun awam, nakalabbaw in kaawam. Na hati niya, in hambuuk sabab dakula', mayta' in manusiya' makapamaubug sin kalaungan, mayta' makapamaubug sin bukun amu, ha sabab sin kaawam niya hukuman sin agama. Na matarang in hadis. Pag-ubus unu na in hinangun sin tau, bang biyutang nila na magdarungan sin pag-agama, فسئلوا, asuluhun nila na hukuman sin agama. فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Magpituwa na siya, sumagawa' wala' na timindug ha ilmu'. فأفتوا بغير علم. Magpituwa na siya, wala' timindug ha ilmu'. فضلوا وأضلوا. Na nakalaung na, nalaung na siya makalaung pa. So, in hambuuk sabab dakula', bang mayta' in tau makasiha' dayn ha kasabunnalan, makapamaubug sin bukun amu, makapamaubug sin kalaungan, amuna in kaawam niya hukuman sin agama. In kadayan biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, katu'taniyu katan, طلب العلم فريضة على كل مسلم. In pagtuntut ilmu' wajib ha tiyap-tiyap Muslim. Sabab amu in piyubat sin kaawam, amuna in pagtuntut ilmu'. Bihadtu da isab in kahalan sin kabataan ha masa ini. Mayta' in kamatauran dayn kanila nakasiha'. Wala' nila nausal in kabataan nila mawn pa marayaw, amuna in kaawam nila hukuman sin agama. Mataud dayn kanila, di' na mangadji' sin pag-agama nila. Amu ini manga palanggungan ha agama Islam, amu in tinumbul hambuuk. Misan da kuman hambuuk dalil, bang man nasabbut ta, bang mayta' in manusiya' makapamaugbug sin bukun amu. Na hambuuk dayn ha manga salaggu'-laggu' sabab, amuna in kaawam nila ha hukuman sin agama. Na baba' awn pa manga kaulamaan, baba' awn pa manga kaguruhan, manuntut kitaniyu ilmu'. Sa' hal yan ini, wasiyat hi Abu Darda radiyallahu anhu. In agi niya katu', lamud in kitaniyu katan, اطلبوا العلم، فإن أجزتم فأحبوا أهله، فإن لم تحبوهم فلا تقبلوهم. Mayta'? Majujan na. In agi niya, panuntut kamu ilmu'. Bang kamu giyatungan lisu', atawa kan mataud in kabisihan niyu, andu' lasahan niyu in nagdara sin ilmu'. Bang kamu di' na malasa kanila, ayaw sadja kamu mastul kanila, sabab majujan na. Tali-tali mu na. Wala' kaw nanuntut ilmu'. Di' na kaw malasa nagdara ilmu'. Maastul iban madugal pa kaw ha nagdara sin ilmu'. Na wayruun pagduwa-ruwa, in pangawan mu ilmu' tau awam, atawa kan madtu na kaw makakuha na kaw ilmu' ha pari. Hangkan dayn mahalga' in pagtuntut ilmu'. Mayta' yadtu kalagihan biya' hāti in wasiyat niya? Mayta' biya' hāti in wasiyat? In agi niya panuntut kamu ilmu'. Pag'ubus yadtu, dumatung tuud in waktu in kitaniyu lisuan, atawa ka awn kalamma, atawa unu na awn jumatu. Mayta' siya imiyan lasa niya nagdara ilmu'? Sabab, awn waktu, dumatung mawn kaymu in anak mu, dumatung mawn kaymu in anakun mu, iban hisiyu-siyu na tau makakuha kaymu pa way, dumungug da kaw sabab malasa da kaw masiya nagdara sin ilmu'. Na bang kaw laung niya di' na malasa kanila, ayaw sadja kaw mastul. Sabab, way kaw nanuntut ilmu', bukun kaw malasa kanila. Sa' wala' na sa kaw mastul, matayma' mu ra masi kasabunnalan. Sa', bang wala' na kaw nanuntut ilmu', bukun na kaw malasa nagdara sin ilmu', maastul pa kaw, tantu di' na kaw makakawa'. Tantu di' mu na matayma' in kasabunnalan. Na pagka in mumul hambuuk sabab, mayta' in manusiya' makapamaugbug sin bukun amu, ha sabab sin kaawam niya hukuman sin agama, wayruun pagduwa-ruwa. In ubat niya, subay da maagad in wasiyat hi Abu Darda. In manuntut kitaniyu ilmu' magsama-sama. Bukun subay madtu kaw ha lawm madrasa, unu-unu na. In pagtuntut ilmu', kalagihan sin tiyap-tiyap sulahan in atu' na. Labi dayn ha pagkaun iban sin pag-inum. Sabab, dum adlaw magkalagihan kitaniyu ilmu'. Amu yan in panagnaan mayta' in manusiya' makapamaugbug sin kalaungan. Biyayta' ku isab unu isab in mahinang ubat kaniya. Hikaruwa sabab, mayta' in manusiya' makapamaugbug sin bukun amu. Hikaruwa niya, اتباع الهوى. In panagnaan, الجهل بأحكام الدين. In hikaruwa, اتباع الهوى. In hikaruwa sabab, amu in manga sila miyamagad hawa napsu nila. Bang in manusiya' iyagad niya dalan in hawa napsu niya, wayruun pagduwa-ruwa, makapamaugbug siya sin kalaungan. Makapamaugbug siya pa bukun amu. Amu yadtu manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangagad hawa napsu. Biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha parman niya. Biyayta' niya, فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله. Allah Subhanahu wa Ta'ala, namayta', nagparman kātu'niyu ha lawm sin Qur'an. Ingat kaw Muhammad, apabila sila di' na magad ha pamandu' mu, mattan tuud, wayruun pagduwa-ruwa in iyagad nila in hawa napsu nila. Wayruun na salawlaw manusiya' mapuas dayn ha manga sila, iyagad nila hawa napsu, wala' nila iyagad in pamandu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yan manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in sabab hikaruwa, mayta' in manusiya' makapamaugbug sin kalaungan. In panagnaan, ha sabab sin kaawam nila hukuman sin agama. Na hangkan da, pa manga kamaasan, subay natu' papangadjiun in kaanakan natu'. Sabab in yan mas'uliya natu'. Amanat dihil katu' dayn sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panagnaan mayta' in tau makapamaugbug sin kalaungan, mayta' makapamaugbug in anak pa bukun amu, amu yan, bang siya awam hukuman sin agama. Hikaruwa niya, bang iyagad sin manusiya' in hawa napsu niya. Ay, matarang niya, in bayta' katu', in bayta' katu' dayn sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang yan, ingat kaw Muhammad, apabila sila di' na mangad ha pamandu' mu, mattan tuud in iyagad nila in hawa napsu nila. Amu yan. Na wayruun na saraw-raw manusiya' mapuas dayn ha manga sila, iyagad nila in hawa napsu nila, wala' sila mayagad ha pamandu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan da subay kitaniyu maali, subay kitaniyu maali, subay natu' pata'allukun in kabayaan natu' pa kabayaan sin sara'. Amu in tingkalabi. Mayta' kitaniyu subay natu' pata'allukun in kabayaan pa kabayaan sin sara'? Asubuhun natu' in baran natu'. Unu ba in sabab? Unu ba in maksud? Mayta' piyarahan kitaniyu sara' sin Allah Ta'ala? Mayta' subay natu' pata'allukun in hawa napsu natu' mawn pa kabayaan sin sara'? Panagnaan maksud dakula' mayta' piyarahan kitaniyu sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha supaya maparihala' in pag-agama natu'. Ha supaya kapagnakan in katan hikami iban hikamula, ha pag-agama sin kitaniyu. Amu yan in panagnaan hambuuk maksud, mayta' kitaniyu piyarahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sara'. Na bang kitaniyu magmali, iyagad natu' in hawa napsu natu', wayruun pagduwa-ruwa. Makapamaugbug kitaniyu pa bukun amu. Makapamaugbug kitaniyu sin kalaungan. Amu yan in hikaruwa. Hangkan da, subay tuud magad in napsu mu, paangarun mu siya sara' sin Allah Ta'ala. Lima, bunnal mataud siya. Sa' lima in kalagguan niya. Hikaisa, ha supaya maparihala' in pag-agama mu, kapagnakan iban, kapagnakan hikami iban hikamula kaymu. Amu ini, manga palangguan ha agama Islam. Kalagihan natu' tuud. Hikaruwa, ha supaya maparihala' in kabuhi' mu dunya akhirat. Mayta' subay kaw magad ha sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ha supaya maparihala' in kabuhi' mu dunya akhirat. Kapagnakan in katan hikami iban hikamula sin kabuhi' mu. Hikatu maksud, mayta' subay mu pata'allukun in hawa napsu mu pa sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ha supaya maparihala' in akkal mu. Ha supaya kapagnakan in katan hikami iban hikamula ha akkal mu. Hikaupat, ha supaya maparihala' in family mu, in kaluwarga mu. Ayaw mu agara in napsu mu, agara in sara'. Pata'alluka in napsu mu mawn pa sara' sin Allah Ta'ala, pa kabayaan sin agama Islam. Amu ini manga palangguan ha agama Islam. Na bang mu iyagad, piyata'alluk mu in hawa napsu mu mawn pa kabayaan sin sara', maparihala' in pag-agama mu. Kapagnakan in katan hikami iban hikamula ha pag-agama mu. Maparihala' in kabuhi' mu. Kapagnakan in hikami iban hikamula ha kabuhi' mu. Maparihala' in akkal mu. Kapagnakan in katan hikami iban hikamula ha akkal mu. Maparihala' in family mu. Iban kapagnakan in katan hikami iban hikamula ha family mu. In hikalima niya, ha supaya maparihala' in alta' piyangandul kaymu sin Tuhan. Kapagnakan in katan hikalarak, hikakami iban hikamula, ha alta' piyangandul kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan da yan in salaggu'-laggu' sabab bang mayta' in manusiya' makapamaugbug sin bukun amu, ha sabab sin pangagad niya hawa napsu niya. Bang in manusiya', piyataalluk niya in hawa napsu niya, pa kabayaan sin sara'. Yan umbul sa kita. In hikatu sabab, bang mayta' in manusiya' makapamaugbug sin kalaungan. Amuna in التعصب للآراء والرجال. Amu in mag-idolize sin tau. Mag-idolize sin tau. Sabab, yapu' niya, duun na sa idol niya. Sibu' da kimugdan iban sin wala'. Ha sabab sin masuk kaniya, ha sabab idol niya, agarun niya. Na kita ba kaw biya', misan-misan baytaan قال الله، قال رسول الله. Mayta' di' magad? Sabab sin nagtaassub siya. Ya Allah Ta'ala, mayta' dalam, mayta' biya' ini na sumu mu, mayta' yan. Marahi na lang pagbingkang kan aku. Mayta' in tau magbiya' yadtu. Amu in pag-idolize niya. Wayruun na sa' niya magad kita kan da apu', magad kita ha guru ta bang kasabunnalan. Sa' di' akan katu' magad ha kasabunnalan. Sa' in nakamula, mayta' in manusiya' makapamaugbug sin kalaungan, mayta' in manusiya' makapamaugbug sin bukun amu, ha sabab sin pag-idolize niya. Amu in pagtaassub niya. Sibu' da kimugdan iban sin wala', bang idol niya in guru yaun, tawaun niya ra. Sibu' da kimugdan iban sin wala', bang bini niya ama' niya, bini niya apu' niya, kawaun niya. Amu yan hambuuk dayn ha sabab dakula', mayta' in manusiya' makapamaugbug pa kalaungan. Makapamaugbug sin kalaungan, makapamaugbug sin bukun amu. Kita' niyu, parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وإذا قيل لهم اتبعوا إلى ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا. Bang mu siya taagbitun, yari, parman sin Allah, iyanun kaw, mamarahi na in pagbingkang mu kan da apu'. Na, amu na sa in jawab sin tau, sa' bayta' na sin Qur'an. Na, ha masa ini, ilmu' pa pag-agama, ilmu' pagtuhan, dumiskas kaymu, ayaw siya nakapangadji'. Dumiskas sa manga kaguruhan, ayaw nakapangadji'. In pangasubu, mainu ini manga kaguruhan, bukun, malugay na bayta' sin Qur'an. Dayn pa sa ini magmastal, mag-ijay, di' pa pasal mayta', kalagay, pangayuan siya kuwan. Pangayuan siya sin evidence. Bang manga magmastal, na subay siya license. Engineer, damikkiyan biya' yadtu. Pag-agama, di'. Kita' dayn sin Qur'an malugay. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. Awn dayn ha manga manusiya', dumiskas kaymu, dumiskas kaymu ha pagtuhan. Wayruun panghati niya. Wayruun pamandu' iyagaran niya. Wayruun pamandu' iyagaran niya. Wayruun kitab mahamulliya iyagaran niya. Sumagawa', ha bihadtu pahantang in tau, dumiskas kaymu ha pagtuhan. Hangkan da, aniban natu' in mag-idolize kita. Amu in, awn guru mu, sibu' da kimugdan iban sin wala', kawaun. Tabu kita niyu bihadtu. Misan da in guru ta bang wala' imam mu, ay, kita kumawa'. Ikaw awn ta sadja bang unu in imam mu. Amu in maana. Sabab wayruun tau, laung ta perfect biya' yan. Ya, wayruun sa, di' sa manjari kaw magbarang-barang kaw madtu, pikil-pikil mu in Qur'an. Di'. Subay kaw lumabay ha manga sila kaulamaan. Lumabay kaw ha manga sila tagapanghati. In Rasul sallallahu alayhi wasallam namayta', من قال في كتاب الله برأيه فأصاب فقد أخطأ. Hisiyu-siyu piham niya in Qur'an sin akkal-akkal niya, kimugdan na laung da. Karna' in Qur'an ayaw natu' akkal-akkal niya. Subay natu' hilabay. Mawn kaw mamassa kaw sin ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na subay mu kitaun marayaw. Kitaun mu, ibalik mu didtu ha manga mananapsi. Ilabay mu kan Abdullah ibn Abbas, Khulafa Rashidin. Ilabay mu kan Abdullah ibn Mas'ud. Iban sin kaibanan pa, amu in tanyag mananapsir sin Qur'an. Ha supaya di' kaw manaug. In magtaassub ini, in mag-idolize kaw, sibu' da kimugdan iban sin wala'. Kawaun mu kaniya katan, parsababan yan dakula' bang mayta' in manusiya' makapamaugbug sin kalaungan. In hikaupat niya, mayta' in manusiya' makapamaugbug sin bukun amu, maningud-singud siya ha kakahinang sin kafir. In Rasul sallallahu alayhi wasallam namayta', من تشبه بقوم فهو منهم. Bagian dayn di, maningud-singud kaw ha pag-agama. Unu in kakitaan mu, agarun. Ini kuwan, sibu' kamu yan sila. Na, in tau maningud-singud ha dugaing agama, tantu makapamaugbug sin kalaungan. Sabab bukun dayn ha katan kasinguran mu, okay ha agama Islam. Awn okay, awn bukun. Hangkan da yadtu subay kaw di' maningud-singud. Agara na sadja bang unu in biyayta' sin agama Islam. In upat yaun, parsababan dakula' bang mayta' in manusiya' makapamaugbug sin kalaungan. Hikalima niya, amuin nakabutang kaw ha bi'a, ha environment, bukun marayaw. Sabab in environment, in tampat, in lugar, piyaghuhulaan mu, malaggu' yan maka-influence kaymu. Malaggu' yan maka-influence kaymu. Amu yan, manga palangga' ha agama Islam. Na, katuy kunu', miyutang kaw hambuuk kawman, manga yaun magsisiyabu. Na, unu in buwaan mu? Bang kaw di' pugdan, marayaw in anak mu. Hangkan da niya, hangkan da yan, ha lundang panun, papiun kita sin marayaw. Iyupama pa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in tau nag-agad ha tau marayaw, biya' sin miyagad siya manga tau nagdarang, laung ta biya' lana mahamut. Duun na kadihilan niya kaw, bang di' niya kagausan niya kaw dihilan. Hikaruwa, manjari niya kaw baytaan, bang hawnu niya nakawa', in hikatu niya, lugay mu nag-agad-agad iban siya. In siya, nag-benefits kaw sin hamut niya. Unu in maksud, mayta' biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam biya' yan. Hati niya bang kaw miyagad ha tau marayaw, marā niya kaw maghinang marayaw. Bang di' niya kagausan hinduan kaw biya' diin maghinang sin hinang marayaw, dahun kaw madtu ha naghindu' kaniya biya' diin maghinang marayaw. Di' niya pa kagausan, lugay mu mag-agad iban siya, in sabbutan kaymu sin tau ini kaw tau marayaw. Na, in upama isab sin tau nakaagad ha lundang panun mangi', biya' sin amuin, yadtu environment in pagiyan ta di. Biya' sin nakaagad kaw nagsasasal bulawan. Duwa in result niya. Bang bukun masunug in tamungun mu, marā mu in hamut sin chemical, bang kaw gumuwa' na pagsasasal bulawan. Unu in maksud, mayta' biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hati niya, bang kaw miyagad ha tau bulaug, marā niya kaw kakahinangan niya bulaug. Na bang di' niya kaw marā kahinang mangi', lugay mu mag-agad iban siya, in sabbutan kaymu sin tau ini kaw tau mangi'. Karna' in environment mahal. Karna' yan, subay natu' pagpi', ha supaya kitaniyu di' makapamaugbug sin kalaungan. Ha supaya kita di' makapamaugbug sin bukun amu. Na mura-murahan manga palangga' ha agama Islam, makakawa' kitaniyu pangadjian ha lawm. In hinapusan niya, wasiyat pa manga kabataan. Manga kamanghuran, mahalga' kamu ha agama Islam. Sabab kamu in tupu ha susungun. Kamu in magdapan di sin Islam. Na bang kamu limayu' dayn ha agama Islam, tantu kamu in sabab bang mayta' malarak ha susungun in agama Islam. Damikkiyan, bang kamu naglundang panun, magad kamu ha kabagayan niyu, naghihinang sin hinang mangi', dumatung in waktu, makahinang kamu sin hinang mangi'. Na bang kamu di' lumayu', di' kaw makahinang mangi', lugayu maghagad iban sila. Manga kamanghuran, in sabbutan kaniyu, in kamu tau mangi'. Mahanga. Ikatu niya, manga kamanghuran, amu in pag-addat ha duwa maas. Pagtaat kaniyu. Bang kitaniyu madaran di' pa, mabata' pa kitaniyu. Simusulang sadja kitaniyu daran ha duwa maas natu'. In yan hambuuk siya makapaggang sin ilmu' magmumpaat. Hambuuk siya dakula' makapaggang sin ilmu' di' mu madawhat, amu in ilmu' magmumpaat. Bang sampay ha lawm sin bāy mu nara mu nagkalu, ubus nagdaraawa kaw, ikaw nagdara sin agama, subay mu check in pag-agama. Sabab in tau bang siya timaas na in panghati niya, magbababa in dahan niya, magdarayaw in aku tabiat. In tau simusulang sadja daran ha duwa maas, in kamaumuhan niya makapamaugbug sin pagkukulang. Ini manga wasiyat pa manga kabataan, luluba na biya'. Andu', misan kamu nag-iskul, ayaw niyu pasari in pag-agama niyu. Kalagihan niya. Mataud pa in manga sabab. Sumagawa' in yadtu, mamarahi na, manga kamanghuran, sabab kamu yan mahalga', sabab kamu magdapandi sin Islam, tumtuman niyu dayn ha time sin Nabi alayhi salatu wassalam, bata' pa katan. In ashara mubashirina bil jannah, in 10 nasabbut tau surga', bata'-bata' katan in timuku ha Nabi alayhi salatu wassalam. Dayn kan Zubair bin Awwam, dayn kan Sa'ad bin Abi Waqqas, kan Ali bin Abi Talib. In katan, labi-labi 10 in umul nila. Sa' in sila yadtu, makusug, mamaugbug ha agama Islam. Mahunit, nahinang kaw engineer, ulambuk kaw sa' naraw in pag-agama. Umintus niya. Mas okay na kaku', minsan kaw miskin, ha wayruun kaw nangannaya, piyagtuyuan mu, nag-usaha kaw marayaw. Wala' mu bining in agama Islam, mas mahal na. Dayn sa in mahinang kaw scientist, naraw in ka-Islam kaymu. Labi siya in dayaw niya, nahinang kaw scientist, nahinang kaw doktor, wala' mu bining in pag-agama. Amu ini in kalagihan manga palangga' ha agama Islam. Iskul kitaniyu marayaw. Sabab bang kaw ngan ni Muhammad, maramu ra manghinang marayaw. Na damikkiyan ba kaw naghinang mangi', maramu in Muslim. Kitaa niyu ba biya' bang awn magpinuhala'. Di' na siya nila sabbutan hi Abdullah. Sabbutun nila in Muslim. Amu ini manga palangga' ha agama Islam, labi luwa na kamu manga kamanghuran, mapuas sin nasabbut ku in main topic dihil kaku', nasabbut ku dayn ha manga sabab dakula' mayta' in manusiya' makapamaugbug sin kalaungan, ikaisa niya, al-jahlu bi ahkamid din, bang siya awam hukuman sin agama niya. Ikaruwa, ittiba'ul hawa, bang siya miyagad ha hawa napsu niya. Ikatu, at-ta'assub lil ara'i war rijal, bang siya nagta'assub, nag-idolize, miyagad siya, nag-idol siya bukun Quraysh, siguro kimugdan iban sin way, bugbugan niya. Hukum kita dirihan. Tamassuk, bima'na, bang guru ta kimugdan, kawaun ta. Bang wala', di' ta siya kawaun. Biya' yadtu manga palangga' ha agama Islam, ini kaupat, amuna in maningud-singud siya ha kakahinang sin kafir. In yan abuiran natu'. Sabab amu yan in salaggu'-laggu' parsababan bang mayta' in manusiya' makapamaugbug sin kalaungan. Mura-murahan kapagbarakat in kaku' iban kaniyu dumi, muna-muna magsukul ha CEO President sin Hajj and Umrah, kan Sheikh Samsul Jamahani, lapay na in manga panaiban niya, pagpaawn sin program ini, mura-murahan magmumpaat kamu iban kaniyu katan, lagi na yari dihil isab ha lawm sin KCC, na bang awn dayn kaniyu mabaya' mag-umrah, mag-hajj, yari in office nila, manjari kamu mari, magkarihan, masuk kanila, taga sila rin di, in kaukab in KCC na, awn office nila yun. Yadtu manga palangga' ha agama Islam, mura-murahan kapagbarakatun kamu iban kaniyu waktu ini, makakawa' kita min pangadjian, bang awn manga kulang ta wala' imam, in yadtu dayn kaku', di' kapanasal sin saytan, imam, in yadtu tawfik sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. kaniyu, mahuli na mahi Islam, sin magkasi, iban lasa ku kaniyu. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.